naragsak nga Sabado tayo amin kakabsat. Yaman ti kinapo Diyos takas dayjay kang kantatayo nalpasen aldaw trabaho. Dimteng manen Sabado. Di isasangbay iti oras na San Juan. Ket patyen tayo nga anda tayo nga inuray. Ururayin kayo, ururayin dakmet. Tapno itintay panagadal kapsat election tayo ti Sabbath school, iti panang review tayo kada iti election, kada iti lawas. Dayjay ayat tayo iti maysa ken maysa. Dayjay panagpamati tayo ken Apo Dios ken umay kumakabsat nga isu dayjay bendisyon nga may kada. Pa-check nga nakasagana kayon tapno aginadal tayo. Ada dikit ida duma ket kuna da pastor ila mabalin, send mo kada kami, enjoy messenger, tapno kalpasan nga naginadal tayo, ket i-review damanin kakabsan. Ket kasjay teraramide, kino kasapulan nyo nga aday ti contact tayo kabsat ti messenger, ket kasapulan nyo nga ited me, we send it to you, ited me kakabsan, agkararan tayo. Nindaklan nga Diyos, agyaman kami Ama, at iti sabot mo, iti panagina nami, ang pisikalan. Kasabot ten, iti na espirituan, anang namuna. Taumay kami, iti arupad o Diyos, iti parabor, iti kinamanagayat mo. Agyaman kami kadili iti divisyon, iti pada kami kadili malawas. Agyaman kami Ama, tanda kami manen, iti may sa mga lawas na sa sidek, ay anak mo. Tapno may na kami nga iyawid ng paay ka din na magariyaw sa ganang na paay ka din. Kada ito nga oras o Diyos, ipanaginadal ni. Dawatek na Santong Espiritu, isuti mangisagot kada kami sirig ken panakaawat. Tapno da itong eleksyon ng kami nadal tangalawa sa amin. Ket may aplikar mi, kadigijay nga panagtrabaho mi ken pagpaiken ka in the right invitation. Magyaman kami Ama dahil ngagmukit sinubatang bigit ng matawat ni itinagin na po na Jesus. Amen. Nandata yung kakabsat iti lesson number 9. Kada ito leksyon nga nakapinpintas kakabsat. Personally, I have been blessed. Personally, I tried to apply kadagito yung inadal tayo kakabsat, kadagito yung panagbisita mi, kadagito churches, kadagito yung arubayan mi kakabsat. Tasan kami mat nga makadayo, pagsipod ta, adapay mat laeng dito problema tayo, lockdown na naaramit, babay kadagito yung pandemic. Isu nga, itinadadal tayo kakabsat, making friends for God. Dahil pan nakigayim tayo nga may sa iti panggap na. Nga dahil nga gayiman tayo kabsat, kat iya sinig tayo kani Apo Diyos. Kat sapay kumata, dahil panaginadal tayo kabsat. Kat dahil panggap dahil leksyon tayo, nga dahil adda dahil ragsak tayo. The joy of sharing in God's mission. Tapno makita tayo kakabsat dahil nga tarigagay ni Apo Diyos nga ay kadagdag. Iti lesson number 9, iti title na kabsat, Developing a Winning Attitude. Nagpintas na ito yung kabsat. Adagamin na yung mindset iti tao. Adagamin pa nagkungkuna tayo nga, it's all in the mind. Ni Webster kuna nakabsat, iti attitude, inalak iti meaning na kabsat, kuna na the attitude is the way you think and feel about something. Another meaning is attitude is a feeling or way of thinking that affects one's behavior. No alaan tayo nga rod kada ito leksyon tayo kakabsatan niya. Kada pan nakidingay when we share in God's mission, apay-apay nga adda digay membro nga di da nga naragsak kakabsat. Because of their attitude, their mindset.
Iti adalin tayo itata, kasano nga ma-develop kada tayo, dahil siya'y attitude, nga into no makita tayo iti maysa nga tao. Dahil gayuman tayo niya. Again, let's go back to the generic name. Anya nagan na, ni Juan de la Cruz. Idi nga nakita ni Juan, iti panggap ko kat gayumak ni Juan, tapno maiasidag ko ken ni Apo Diyos, iti sa kaanan iti cross ni Apo Jesus. Kat intun no aramidek dayjay kayat met ni Apo Diyos kakabsat, nga ited kanyak dayjay ragsak to share the joy. Nga makita na nga addan dayjay ragsak ko nga magipaset. Intun no makita ni Juan, iti duwang nga mabalin ko nga panunutin kakabsat ket narigat. Kastimit iti panagbiag na. Nagadumit iti palagip kon digijay bisyo na. No kasjayen kakabsat iti imay iti panunot ko. There is a losing attitude kanya. Ngimigto ko manon nakita babaen da di panagkita ni Apo Jesus. Kung uray no kastay iti panagbiag na ni Juan. Di Diyos ket man nakabalin amin. It kita ni Juan. When God makes a miracle iti biag ni Juan. Dahil basit nga maitulong ko no siya tagpampanunod ko man kapsa. Ni Apo Diyos, tayo ni Apo Diyos iti responsibilidad iti panang konvertir ken ni Juan. Pausarak ken ni Apo Diyos. There, I have a winning attitude. Anya iti paset nga mayulo tayo kakabsat. Balakad kakabsat ni Pedro. When balakad ni Apo Diyos nga inusar na ni Pedro, iti 1 Peter chapter 3 verse 15. Hintay basahin kakabsat. But sanctify the Lord in your hearts, and always be ready to give defense to everyone who asks for you a reason for the hope that is in you, with meekness and fear. Anya iti kunana ni Apo Diyos kabsat, ngem iti puso yu raamen yu ni Kristo akas apo. Ket si sasagana kayo uma akan kanayon, nga agpalawag no adda iti agsaludsod, kada kayo maipapan iti inanamang adda kada kayo. Ngem, digid yu di balakad kabsat, ngem agsao kayo asi pakumbaba, ken napnuan iti dayaw. Personally, this is my personal opinion. Personally, I am not for debate. I had been challenged for debate, but I evade debate. Saan kakabsat nga diyak kayat iti makidibati? I can, no mabalin ko, nga usaren daytoy kakabsat nga berso, I can defend the hope nga inted ni Apo Diyos kanya. Saan nga babaen iti panagdibati? Tano dadto makabsat dayjay balakad in meekness and fear, maikat dayta kakabsat. Uray pahay dagiti kakabsat tayo nga ibagbaga tayo nga nalaing adu dibati. The tenor of their voice, their attitude, ijay nga makikita dagiti tao, their personal appearances kakabsat no daduma saan nga maited akas dayjay balakad ni Apo Diyos nga agsao kayo asi pakumbaba ken napnuan iti dayaw. Dayto leksyon tayo kakabsat ket biningay kumanen iti tallo yung mas observe nga into no agribute tayo adalat ta iti 3 parts nga ikapkabil ko kabsat. Ito muna, let Jesus show the way.
Ta ni Apo Jesus, isu iti modelo tayo. Ni Apo Jesus, isu iti example tayo. Ni Apo Jesus, kuna na surutin da. Follow me. Kat dayjay kakabsat nga panang develop tayo iti winning attitude. Ni Apo Jesus, isulat tayo iti pilyen tayo ang modelo. When adu, digiti mabalin tayo makitain, apada tayo at tao. Ngayon kunana ni Pablo, idingat kitain da isuna, surutin da, akas iti panang surut ko ken ni Kristo. Iti pagleksyonan tayo kabsat, inted na iti maysa nga kapadasan ni Apo Jesus, nga naisurat iti libro ni Juan, chapter 4. Kat kayat ko kakabsat nga kitain tayo iti sumagmamano, nga bersikulo no kasano kakabsat, iti panangited ni Apo Diyos, iti example kada tayo. To have a winning attitude. Apan tayo kakabsat, kada ito'y kapadasan ni Apo Jesus, iti chapter 4, iti libro ni Juan. Napanda ka digiti adalan kabsat. Adday iti papananda, ngem pinili ni Apo Diyos, iti verse 4, nga magna isuna iti Samaria. Kunana iti verse 4, but he needed to go through Samaria. Iti Samaria kakabsat, isu iti paggiginan dagitoy at tao nga ibagbaga tayo nga the Samaritans. The Samaritans and the Jews, they have discrimination, racial discrimination. No kumakakabsat, adda iti maysa nga restaurant, kasumrek iti maysa nga Samaritan, ket nakita dagiti Hudyo, dayjay tugaw nga nagtugawan na, jelamisaan nga nang ikabilan dati order na nga taraon, dagijay tinidor, kutsara, plato, ken baso, kadagijay nga Hudyo. These things had been defiled. Nakatugaw ni Apo Jesus, ijay bubon ni Jacob, Jacob's well. Pagamulang yun, iti oras, iti alas 12, iti aldaw. Verse 7. Iti maysa nga babae na taga Samaria, napan nagsakdo iti danong. Sulsulo na. Agmay maysa. Ket alas 12 kakabsa. Kaduan kadagiti babae no apanda nga agsakdo iti danong. They go in groups, agkukuyog da kakabsat. Nalalaka kakabsat iti agtrabaho no da kaduam. Nalalaka iti magnano at dati papanam at dati kaduam. Ngem da ito nga babae agsulsul. Ket sapay ket di alas 12 iti aldaw. Nadanunan na ni Apo Jesus iti bubong. Kunana ni Apo Jesus, ikan na man iti inuman. Jesus now is telling us how to win a sinner. Let us start the conversation. Nakita ni Apo Jesus nga pansumado niya babae, so dimbawat iti inuman. Kunana da niya babae, kasano nga may saka nga Hudyo, dumawat ka iti inuman kanyak a Samaritana. So the conversation started. In verse 10, kunana ni Apo Jesus, no ammum laeng kuma. No sino iti dumawdawat ken ka iti inuman, dumawat ka kuman ken kuana, taikan na ka iti danom asibibiyag. You could have asked him and he would have given you living water. Imay kakabsat da di interes di babae. Ket kunanan da iti nga babae, Apo ikan na kun, kunana iktid mo kanya kun,
Dayjay adanom ta saan ako nga agsubli-subli nga umay sumakdo nagadayo di balay mi manipod di balay ingana dito'y bubon. Ikan ako. Kunanan ni Apo Jesus kabsat iti verses 13 and 14. Whoever drinks of this water will never thirst again. But whoever drinks of the water that I shall give you, kunana, at dantun daye burayok iti danom kenkwana. But the fountain that I will give him becomes, the water that I will give him becomes a fountain, ubog, burayok kunana iti danom, nga mangtagton kenkwanan iti biyag ngagnanayon. Again, the interest of the woman was aroused. Iti dumawat kunanan dayjay ni Apo Jesus, inka ayaban ti asawa. Nakilaat ni babae. Isumbat ni babae Apo awan ti asawa. Again, listen how Jesus treated the answer of the woman. Pudno takunam. Anak kong animbaga diretso ka, ulbud ka. Una na ko manya. Ngam itimbaga na ni Apo Jesus, pudno takunam. Tatilalaki nga kabalay mo itata, saan nga isu iti asawam. Tadan iti imong una, ngas asawam, ngam daytoy itata, nga kabalay mo, saan mo nga asawa. Anya iti napasamak kakabsat. Kunana daytoy nga babae, among Apo iti biyag ko. Nalipatanen daytoy nga babae kakabsat dayjay karambana. Ijay abay iti bubon. Saanen nga nagawid nga dati suon-suon nga karamba nga napuno iti danom. Tapay, she found the living water nga isuna ni Apo Jesus. Nagawid. Inbagana, kadagijay nga tattao kuna na, He told me all that I ever did. Verse 39. Una na, ket adu dagiti Samaritano nga namati. Kabayatan pa'y laeng siguro nga agsaksaksi daytoy nga babae. Ni Apo Jesus kaduanan digiti adalan subrekdan iti syudad. Dagiti nga tattao kabsat dinawat da nga ni Apo Jesus agtalinaed ijay, and Jesus stayed with them for 2 days. Kunana ni Juan, and many more believed tanangagda mismo personal ni Apo Jesus. Anya iti winning ways nga insuro ni Apo Jesus kadatayo kadaytoy nga kapadasan dito John chapter 14. Umuna, never argue. Di ka nga makisupya. Never argue. Iding nakita ni Apo Jesus iti maysa nga opening, he used it. Di babayi umay nakasapulan na iti danom. Jesus used that opening. Number 2, paaddaem iti interest, arose interest. Inaramid ni Apo Jesus. Ididimawat iti danom, imbaga di babae, apay adumawat ka. May sa ka nga Hudyo, may sa ka Samaritano. Idingin baga ni Apo Jesus noan niya, itinaglabas ti babae. Nasdaw. Number 3, ask questions. No daduma, amun tayo kumakakapsat, digijay nga panagsirik tayo, ask questions.
Iti may nga panagbisita mi, di pang kami agala iti baptismal candidates iti karinyo. Pang kami iti balay, dagiti Ramos, the father of the family ni Brother Gideon, at datalungan na ng nag-baptize ka sa DJ na naggraduar pasado iti chemical engineering from St. Louis University in Baguio. Idi nakita DJ in kabilda nga poster kakabsa. Mark, he was a summa cum laude. Kunak open words. Apo na yung barok kunak iti sirib nga inted ni Apo Diyos yan ka. Dahito yung anak, apan kuman kakabsat iti Canada, but because of the pandemic, na lockdown. Kakunak among barok kunak. God has a plan. Sabay ka nga mapan. Masapul nga awatem ni Apo Jesus as personal Savior. Be very quick to look for an open wedge. Number 4, talk with meekness and with fear. Jesus did that. Idin baga di babae, Apo awan ti asawa, saan nga inbaga ni Apo Jesus a diretsyo taammo na nga ron nga ulbod isura. This is the winning attitude nga isuro ni Apo Jesus. Mikadwa nga pasit eleksyon tayo kapsat. Let Jesus change our mindset. Narigat tayo nga balbaliwan kakabsat iti panagbiag tayo nang nangrunay iti panagpampanunot tayo. Kuna nakabsat ni Apo Jesus in John chapter 15 verse 15. I like this verse. Iti pagleksyonan tayo inbaga na daytoy kabsat. Basaan tayo. No longer do I call you servants, for a servant does not know what his master is doing. But I have called you friends, for all things that I heard from my Father, I have made known to you. Mindset. Kung na tayo, Pastor, diyamaam mo. Putam daytoy akari. Saan na kan nga ayaban ni Apo Jesus nga anya adipen? Sino kay tatan? May sakan agayem inbilang kan kunana ni Apo Jesus agayem. Ket impakaamok ken ka. Amin nga nangig ko iti Ama. No iti Biblia ket sao ni Apo Dios. Ket daytoy akari ni Apo Dios. Ket isu iti patyen tayo, the mindset should be changed. No day baga tayo, jak amo pastor. Iti kunana ni Apo Dios, inpakaamukken ka, dagiti amin anangeg ko iti Ama. Laglagipin nyo dayjay experience ni Moses, idi ibaunen ni Apo Dios, iti Ehipto. Kunana ni Moses, Apo intiyak nga sumanao. I am not a good speaker. Anya itinbaga na Apo Diyos. Moses, sino nangaramid kin ka? Sino nangaramid tangiwat mo? Of course, Moses no. Kunana si Kaapo. Moses, siyakto iti mangikabil iti sao. Ditangin. Intun numapan tayo kakabsat kadigayjay nga gayiman tayo. We pray, Lord, I claim your promise. Ibagamto dagitoy nga inbaga ti amakin. Nga intun no agsao tayo kakabsat. Ipalagipto ni Apo Dios babaen ti Santo nga Espiritu dagayjay nga ibaga tayo. Idalan na tayo tupay di panagsao tayo, no anya dahi ibalikas tayo, no kasano iti panangibaga tayo. Jesus can change our mindset. Dapat may sakan agayem.
Mikadwa kahit ko kabsat, basahin tayo iti Ephesians chapter 4 verse 32. Kuna na, and be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, just as God has forgiven you. Ano iti kondisyon dahito nga mindset kakabsat? Sarado daytoy a mindset no adda dayjay gurang-gura iti pada nga tao. God cannot pour in dagijay asauna kada tayo kakabsat no adda dayjay a panaggiginura tayo kadagiti kakabsat tayo iti pangkat. Third part of our lesson. Let us present the gospel with love. The mindset is now changed. Babaen kada di ayat ni Apo Diyos, the mindset is changed. Itatan kakabsat, agsipod na nabalbaliwan ng dayjay attitude tayo, iti balakad kakabsat, iti Efeso 4:15. Ephesians chapter 4 verse 15. But speaking the truth in love, may you grow up in all things into Him who is the head, that is Jesus Christ. Ibagak kada kayo kakabsat, marik na dagiti tao no adda dayjay compassion tayo kenkwana. Akas ti panakarik na dagiti nga tattao idiin pakita ni Apo Dios dayjay saong simken dayjay asina katakwada. Even in our voice, even with our eyes, even with our behavior, when our mindset, our attitude had been changed by God, by His grace, agsautay tun kakabsat nga niya na nuan iti. Dagijay nga tattao babaen iti panagtrabaho iti Santo nga Espiritu. Agdengeg danto. We might not be that eloquent. We might not be that intellectual or intelligent. Ngem inton dayjay ayat nga adda kada tayo nga naggapu iti Dios. Isun kakabsat iti mangbungon kadagiti nga sao iti ebanghelyong iparang tayo. That love is more meaningful than what we can receive. Denggan nyo iti kunanan ni Mrs. White kakabsat. In Testimonies for the Church, Volume 9, page 189. Let us read. If we would humble ourselves before God and be kind and courteous and tender-hearted and pitiful, there would be hundreds conversion to the truth, where now there is only one. I'm thinking of myself. I'm thinking of the church. Nauneg, nabagas, iti kunana ni Apo Diyos, iti unsar na ni said Sister Ellen White. If we would humble ourselves before God, be kind and courteous and tender and pitiful. Anya ti kunana, addanto sa nga gasot nga makonverti no itata adamaysa. We parade with all our successes. Nudado makakabsat agbited tayo dagiti awards. Dagitoy dagiti nakadado iti baptism. We give incentives. Pudno launay, da kami nga papastor, we were given goals. We were given also incentives.
Asin na po Diyos, kadigiti distrito nga, nang ibaunan na kanya. Dagiti kakabsat, they are very supportive. Ni Apo Diyos kakabsat. Iti madegay. Ngem kayat ko ang makita daytoy kuma, iti uneg iti iglesia. Saanen amaysa? No di kiti hundreds of conversion, but there is a condition. Anya, agpakumbabatay kumait sanguanan ni Apo Diyos. Be kind. Be courteous. Be tender-hearted and pitiful. Makita digitoy at tao nga gaygayeman tayo karabsat. Dagitoy akababalin. Nga isun itinted ni Apo Diyos babaen di parabor na kat. Nga intun no makita dan. Again, makita da day jay nga manubot tayo babaen day di panagit. Malagip yun day adal tayo di na panalawas. Christ's method alone. Kanya hininga. He showed sympathy. He gives their concern. They tumatlaing nagpintas. No dirigay itong matatao makita na there is love in us. Lukas pangarigan kakapsat. Now, let's get an example. Be very practical. Kas pangarigan ta umayda iti uneg iti iglesia tayo. For the first time. Will they come back again? Adda kagabsat iti kapadasan nga kayat kung lagi pen iso may bagat talaga. Iti church pastor idi ijay San Fernando City Church, ijay Tangkilipit di San Fernando City, ni Pastor Neil Diaz. He was a very young pastor there. Ni Pastor Neil Diaz isun kakabsat itatang agdama iti Sabbath School Director, Personal Ministries Director iti Northern Luzon Mission. Ni Mrs. Rafanan isuna iti principal ijay elementary school tayo ijay San Fernando. One weekend napanak kakabsat ijay. Usually as my habit, apanak anasapay ijay kapilya. Di paggiganan dagiti trabahador ijay, the teachers, the pastor, adda kabsat digiti babasit a quarter di likudan ti kapilya. Iti pagsaduan mi iti danom adda ijay asideg iti ruangan backdoor of the church. Idi apanak kakabsat adda iti nakita nga talo nga bisita iti uneg iti kapilya. It was 8 o'clock Sabbath morning. Inayabak ni Pastor Neil, parang po ay katiman. Apay, Pastor, kaya ninong. May mga gitantoy. Dua kami kapsat, gipit. Sino tigi dyan? Durante, dyan pa mo, bisita. So, kuna, bagaamon adi kiti kakabsat. Kababain nga datayo ko maladaw. So, pag kami kapsat, I changed. So, I talked with them. The name of the teacher is Madam Guadalupe Sandoval. Aday ti duwang anak na, intugot na ni Ferdinand and ni Paulo. So we entered into conversation while waiting for the members to come. Namuak nga ni Madam Sandoval is a regular or was a regular subscribers dagiti kakabsat tayo nga polpolpo. Kadigiti magazines, kan libro nga ginagatang na at the Jacob sa titinagan sa Seventh Day Adventist Church. And these written gospel had sunk into her heart.
Idi apan nag-deliver dahil pulpultur man ang dinamag na ayan na iti kapilyayo to San Fernando. So imbaga na di address, di tangkil iti. Anya nga oras iti panagrugi iti gimong yo. Imbaga na 8:15 ma'am. So the family went there before 8:15. Agyaman nagkakapsat, their impression was very good. They stayed until the divine hour. Idinaamuan dagabsat nga dapay iti gimong dagiti agtutubo iti malam. Agsipud ta ni Ferdinand ken ni Paulo, they were young, they were youth. Madam Sandoval decided nga yasidig na dagiti anak nakadagiti agtutubo. We made a revival ijay. There was some baptism. Bautisaran mi kakabsat ket ijay Pagudpud Beach ijay San Fernando apan agdalan nga apan ijay puro. I invited Madam Sandoval, Ferdinand, and Paulo. They came. After the baptism, I talked to them. Said, "What's your impression, ma'am?" "I'm impressed, Pastor." "Thank you." They keep on coming. They keep on coming. One day we decided, I suggested the church board, anya nga tagakapsat no mga ramid tayo iti baptistry to unag ti kapilya. There were some objections. Ti ko na, Pastor, ko na da. Nagasidigan iti baybay, naglinak di iti baybay dita. Apay. And then I said, why not make baptism as a part of divine service? The church board voted. Nagbabayanihan kami. Nagkali kami ng panguluan dagiti elders ni Pastor Gil Diaz. While the construction of the baptistry was going on, I talked again one Sabbath with Madam Sandoval. Kit ko na, Pastor, numalpas na ita nga baptistry. Dawati man nga siyak ti umuna nga bautisan. Madam Sandoval was baptized. Ferdinand was baptized. Paulo was baptized. Sanlanginan nga digitoy nga talo kabsat. The mother of Madam Sandoval was baptized. Digiti kakabsat na was baptized. Why? They saw the church and they were touched by the grace of God. Kuna nakabsat, The Desire of Ages, pages 826 and 827. In Christ is the tenderness of the shepherd, the affection of the parents, and the matchless grace of the compassionate Savior. His blessing he presents in the most alluring terms. He is not content in merely to announce this blessing. He presents them in the most attractive way to excite a desire to possess them. So his servants are to present the riches of the glory of the unspeakable gift. The wonderful love of Christ will melt and subdue the heart when the mere reiteration of doctrines could not accomplish that. Kadagiti iglesia tayo kapsa. When napintas, when we have the mastery of the doctrines of the church. Yumadda iti napinpintas. Nga inton dayjay ayat ni Apo Diyos. Dayjay sagot aparabor iti Diyos. Isu kakabsat iti ited tayo kadagitoy nagayimen tayo. Anya iti bugana? The wonderful love of Christ would melt and subdue dayjay puso, dayjay timnyang ken nga konsensya nga pinatangken iti baso and all the habits that sin can give a sinner. Dayjay ayat ni Apo Diyos.
Kakabsat ko, let us develop by God's grace a winning attitude. Ni Apo Jesus itinutero tayo. Ni Apo Jesus iti kadwa tayo. Ni Apo Jesus iti mangkonvertir kadayjay kayo. Let us work for Jesus with a new mindset nga inted na naapay. Dagiti anak tayo kakabsat nga taga Bisaya, kamkamang taga Bisaya Church, isuda itat kanta. I ask their name, kit ko na da, just call them Pastor Bisaya Kids. Let's listen to these kids. Thank you very much for the special song, Agkararag Tayo. Madaydayaw nga Diyos, yaman kami Ama. Kaday ito leksyon ng internet. Balbaliwang ka di Ama, pampanunod mo, babaen hidayat ng marami. Tapno mabalin ni o Diyos na ipresenta tang ibangke. Nganapnuan iti ayan, napnuan iti asik. Kit makita da kumang Diyos saan nga da kami, nga ibaon mo, no di di makita da ti anak mo, nga isu iti nagsakripisyo nga apay. Tulungan na kami. Dibisyonam, di kakabsat ng kanwani.
Bendisyonam digiti iglesia. Bendisyonam digiti Sabbath school classes. Putputan niyo Diyos dahil kami. Ngayon tunupausar kami. Itid munto ka di o Diyos dahil balang-balang. Tapno itinagan mo ti maliban. Ang yaman kami launay. Tadig ito na dinawat ni Kitpatgaw. Itinagan na po ni Jesus. Maminsan pa ikaw sa weekly Eucharist. Ni Apo Diyos naman bendisyon kada tayo. Itiragsak ko man dito ang daw manasakman. Kat itid na ang awan kurang na. Ganaw man ako may nalawas man nito. Ayatan na kayo ng Apo Diyos. Thank you.